Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera aje tikuiona ipo. Timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi. We will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Pamene dziko lino la Malawi likukhuza maliro amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amenewa Saulos Klaus Chilima komanso anthu ena okwanira 8 amene anali limodzi mu ndege yomwe inagwa ku Chikangawa mboma la Mzimba. Kuno ku Mibawa Television Mzuzu Studios takubweretserani programu yapaderadera yomwe tikhale tikumva ma experiences ochokera kwa anthu osiyanasiyana maka atolankhani athu kuno kuti kodi experience yawo inali yotani atafika malo komwe amasaka ndege imene imaganizidwa kuti inasowa ndipo inapezeka. Ine ndi Tionge Nyirenda Chitambuli, bwanji tikhalire limodzi. Mene nafotokozera pati ndi Jik Ganizani. Moni wake olila kwambiri ndi moni ovuta kuti tizipasana motani makamakaso kwa anthu amene tinali nawo kumalo umeneko kunali nthu zambiri of course zimene makamaka iweyo unapita nawo first day mwina utifotokozere mutafika tsiku loyambirira ifo machokeranso kumaliro kwina kupitirira direct zinali motani mmene wafotokozera office inatituma namapita okagwira ntchito makamaka ku maliro kunkhatabe kwa munthu mmodzinso amene anali odziwika bwino kumalawi kuno kumbali yokhudzana ndi zamalamulo amene acha Rafu Kasambala. Ndi tili kumeneko timayembekezeranso kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko amene wa malemu Dr. Saulos Chilima mzimu wonse mtendere nayembekeza zoti afika kumeneko nthu ndithu anali ndi high expectation yoti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko afika makamaka polingaliranso kuti amulingana ndi mbiri akuoneka kuti Rafu Kasambala anali close friend wa malemu Dr. Klaus Chilima. So kufikia kuti mwambo wonse wa maliro unaenda mkatikati tinazalandira uthenga onena kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino sakwanitsa kufika kambaka kuti chifukwa cha weather amene ilili kumzuzu ndege yakanika kufika. Ndikukumbukira dilolemba kunali chifunga komanso mvula imagwa. Oloko ifeyo kayendedwe ndithu tinaenda movutikira kuchoka kuno kukafika mkaning'ina umumu weather sinali bwino timene kuyenda pang'ono. So tikutembenukano kuti tizibwera ndi pamenenso tinazamvano kuna zoti ndege imene inanyamula wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena 8 kuphatikizirapo amene amayendetsa ndegeyo ikupezeka zoti ikusowa. Nthawi imene inali ili chama pamenepo iwena car around chama past 3-4 pamene timatembenukano kuti tizibwera kunena kuti mwambosa wa maliro watha. Panalibe chovuta china chonse kumbali yokhudzana ndi mwamba wa maliro. So tikubwera kunali ndi tuma suggestion kuti tingopitirira andi polingana ndi mmene tinagwirizirana kulendo umenewo tinadutsadi mu Mzuzu muno kupita ku Chikangawa kulondowa. Timafika ndithu umeneko ndikandima nga around chama past 6-7 tikozongoti around chama 7 ndeti malumikizanaso ndi anzathu ena amene ama media house zena amene anapita kuti tithe kudziwa kuti mtunda wa anthu amene amasakasaka anali kuti antili nkati moyenda tinaona polisi amene anayima pa msewu omwe amapereka direction kuti mulowere uko ndi tinalowa mkatikati tsopano mwankhalango modzi tili mkatikati molondola tinakumanizana ndi mdipiti wa magalimoto
anthu amene anapita mkhalango muja kukasaka aona kuti malo amene amaganizira kuti ndege ingathe kukhala kuti inagwera chifukwa amapamphekesera kwa anthu amafotokoza ndege tinayiona anthu ozungulira nkhalango ija ndi kunakhala ngati kuti apolisi a MDF ndi anthu ena okhudzidwa amayendera information imene anthu amafotokozera nthawi imene anayiona ndege ija ndi ifeso tili nkati mwa njira yomweyo tinakumana ndi mdipiti wa magalimotoja ukubwerera ifeso we had no another option koma kubwerera nawo siku loyamba limeneyo ndi tinawawera of course cha matiti chaku Eswazini ukumbukira tinaza kuimbira ku phone usiku ukufunsa kuti kodi tingayende bwanji so tikafika so kumene kuja zinaoneka zoti tinaloya direction yolakwika and anzathu analoza zoti abwerera ayima pa reply pa roadblock penipeni paja ifeso tikubwerera tinapeza kuti a MDF a polisi panali ya commission a polisi ya kuno kumzuzu panali anthu ndithu ma top officials pamenepo aluhanga ndithu akuombana mitu kuti tsopano pano tipange motani ndi patapita about 1 hour closer to around 9-10 usiku panabwereka uthenga unena kuti pakuyenera kuti tipite tikapume papangidwa ngati suspend kuti tibwerere ndi kuti tiyambenso kufufuza mawa kunena ndi tibwereno mawa lake lomwe linali dzulo experience yake experience ya dzulo tinalawiriranso nafe kupita kuti tikaone kuti zinthu zili motani and tinafika ndithu nthawi yabwino of course tinazachedwa pang'ono chifukwa tinapeza kuti ma teams 4 amene anagawana pitapita kale ma locations osiyanasiyana ndiye ineyo achina Yankholo lini ndi Chisomo we had to wait chifukwa sina kama ngoenda temena tizozo kumene tizilowera ndi kumene tingathe kupeza information yeniyeni nkumapatsa anthu kuti zikukhala motani ndi tinadzasuntha kanthawi kena kake pamenenso around chama past 10-11 tinazamvano phone ine of course nalowera mbali ina ndi ndili umene kuja nazalandira phone kuti kwamveka ngati kuti ndege ija yapezeka ndi nazaimbiranso achina Yankho kufuna kudziwa kuti ndamva uthenga zikukhala bwanji tinayimosiyana nthawi imene tinagawana ndi Yankho anazati nzoonadi achina Lolini ndi Chisomo atenganso galimoto ina alondola direction imene kukumveka kuti ndege iyi ndi nafeso tinatembenuka nkulowera kumweko andi tinakafika adi pamalopo titakafika tingathe kufotokoza kuti ndege iyo inapezeka kumeneko anthu ambiri anandi togwidwa of course ndi Chisomo yes komanso mantha koma ndingathe ngofotokoza kuti pa experience yamene zinachitikira from the first day kufikira second day ndimene zinaende inu mafotokoza zambiri komano apa tikhalenso tikumva kuchokera kwa Lolini Tembenuka komanso Chisomo komanso anthu ena kuti zinali motani tikuthokozeni kwambiri ndi pamene tikupitirira kucheza ndi atolankhani osiyanasiyana kuno ku Mibawa Television mundilole kuti tilankhule ndi Chisomo Kanje amenenso afotokoze experience yake komanso kubwera Lolini Tembenuka amene akhala kufotokoza experience komanso kukwangula zina za amene zinachitikira kuipeza ndege yomwe munali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino amene wa Saulos Chilima amene atisiya ndiye bwanji mundilole ticheze ndi amene Chisomo Kanje. Chisomo ndakulandi zikomo kwambiri tonde mwina ungopitiriza pamene jiki anasiyira maka tukamba za siku la chiwiri lokasaka ndege experience yake inali motani mutamvesedwa kuti ndegeyo yapezeka sopano chabwino zambiri ndithu ndimene wafotokozera anzathu jiganizani tsiku la chiwiri ili kuti tikupitanso kayang'ana ndege tili pa ground jiki watsogola wapita ndi timu ina imene inapezeka kuti imakayang'ana chaku Mswazini
ife ndilo lini tata being tolankhani umayenera kuti uzipanga sosi nkhani tikaona timagulu ndoti tipita tikamve kuti kodi zikukhala bwanji inu simunapita kwina kuli tinayi tili ngati pa mental center limene pamafikira nkhani zonse zosiyanasiyana kuchoka uku kunduku malipoti onse amafikira pamenepo nde tatati tijambule video kuti amalawi adziwe kuti kodi kukuchitikanji nde tili mkati mojambula video nayi live pa Facebook page yathu basi zapezeka kuti tili mkati mojambula kufotokoza tinangoona ndithu kuti magalimoto ayamba kunyamuka anthu akuthamanga panayi ndithu kachipwirikiti kuti kodi chikuchitika ndi chani ndikuti ndinangopatsa lolini foni komwe analowera lolini komwe analowera line aliyense ndithu anangolowera kwake kuti tikamve kuti chikuchitika ndi chani ine nakwera galimoto ina lolini sanakwera galimoto ina ndikuti galimoto yathu ya ofesi tinangoyisiya pamene inalipo munali yankho basi ndikuti ife tanyamuka ndi magalimoto mudzi tili munjirano pamene ndimayamba nokufunsa ndi anthu amene ndinakwera nawo ndikuti kodi chikuchitika ndi chani nde mwamwayi anthu awiri amene ndinakwera nawo anali kuti amacheza ndi akomishona komanso mmodzi mwa akuluakulu aku aviation ochokera ku Kia nde amakamba kuti akuti ndege ija yapezeka ku Nthungwa mphiri limene la Nthungwa nde angolandira foni kungona kuti aliyense maambulansi muzisatira ine timangotsatira akomishona nde nali ndithu ndipita magalimoto ochuluka maambulansi chani tapeza kuti tanyamuka tayenda ndithu mtunda wautali kwafika ndithu pokhotera ndi patali ndi unali msewu koma bwinobwino msewu uliko kuti tawa ya TNM so I'm sure kuti mwina ya TNM amakhota kukonza so amakhota apita pa tawa yawo nde napeza kuti takwera ndithu phiririza mwa speed for aliyense anayi ndi nthumaze kuti okay yapezeka mu condition yanji anthu amene ali menemu ali motani so tafika pamene paja inalinso mwina munthu oyambirira civilian ineyo ndi anthu awena awiri amene tinapita nawo kuti tukamba kuti lolini gamuta ili mbuyo ili mbuyo ndenzanga paja madziwa ine ndimadwala chifuwa cha asima ndi weather amene inalili ndi kumene kunalili kunali kuphedi kwambiri kutengeranso kuti the previous day ndinavutikanso ndi asima chifukwa cha kumaliro alafu kasambala nde naopa kuti ndikasesereke ndikafike nawo kumusi kuja basi nde nangoyima pa mtunda kumayimba nokwesa kuyankhula ndilo lini network kunalibe mwamwayi anafikanso naye mwansanga nkupeza kuti iye anasesereka ndithu ukafika kumene kuja kumano ntafika ndikuyankhula ndi magada amene anali pamalo pamenepo amene kuti nafusa ndithu kuti kumusi kumafika of course amaoneka kuti reluctant kuti avomere kuti kumakuli a polisi ndite ine sindingakwanisa ukafika kumano ndingofuna ndidziwe kuti situation umene kuli motani ndana koko sizili bwino oneka kuti aliyense palibepo chatani aliyense watani watisiya nali kuti ndio madziwa ntolankhani you can't show emotions umene kuti ukhale benga lolimba kuti anything has happened chichonse chachitika kumano tidikire kuti atani afotokoze ningoyenera ndipange report kandi ku office kuti yapezekadi kumano information ina mvaleta ndithudi ndimene zinakhalira of course kunali ma restrictions ochuluka kuti sumayenera kuti sumaloledwa kuti ujambule chithunzi even pomwe tinayima ife mayira kuti kuzumula lolini atabwereranso kubwera mwamba muja pamene amajambula ma live ndikhupe kuti ndikhandi ndikumfunsa kwambiri chifukwa iye ndamene anapita ku ground then ndamene angafotokoze kwambiri sina nkhaini munabwerera tinabwerera ndithu komano ndingomalizisa kuti titachoka pamenepa anapangano atamaliza ndithu kuchotsa matupi onse mu ndege minimum ananena kuti wina aliyense galimoto ina iliyonse amene ali civilian achoke pangwena pakhale ambulance pakhale achipatala ndikuti a polisi ndi asilikali koma mudi anthu inali yotani it was very sad kwambiri mene nanenera mja kuti being a journalist sungaonese ma emotions ako komano it was very hard kuti khala anthu aliyense amene amachoka kumusi kuje nkhope zawo zinazo kugwa kuti sizinali zabwino ena akuluakulu omwe anali pamalopo amene anabwera kuyambirira wankulu anali speaker wa nyumba ya malamulo Gotan Nihala amene wakomanso kunali tikubwerera pomwe kumabwera ndithu akamuzu chiwambo nabwera akhumboka chali anthu anayesesa kuti yayi bwana mtunda ndi wautali musapite kumano umadziwa pa umunthu anachita onenetsa ndoti ndifuna ndikaone pene pagona nzanga ndithu anatidusa ife tikubwerera kupita ndithu kuti akafike pamene panachitika ndithu ngozi imeneyi ndithu it was an emotional day kuti even kugona usiku kungogona poti munthu tulo kuti watopa kumano
it was not a good experience ndisaname being a journalist ndikoyamba ndithu kuti ukakhale mdziko munomo umve kuti ndege yasoya vice president nde ukapezeke kuti wakafikako kumalo kuja mene zilili sizinali zinthu zoti munthu zosasangalatsa ndithu tingoti mizimu ya anthu onse amene amwalira ndithu pangozi imeneyi ause mumtendere zikomo kwambiri zikomo tonge ndi mmene nafotokozera ndikhaso ndikucheza ndi Lauren Tembenu Haukeya amenenso wagwira ntchito yotamandika kwambiri amapereka ma updates pa Facebook komanso nthawi iliyonse yomwe tikumfuna kuti timvesese zomwe zikuchitika analipo ndi bwanji pano tikhale tikumva kuchokera kwa Lauren Tembenu Haukeya. Kupitirira ndi programu yathu yapaderadera panopa kwabwera Lauren Tembenu Haukeya. Inu ndamene munali ndi nkhani yonse kwambiri mwina mungotifotokozera experience ngakhale nzachisoni chifukwa kuti munakaona first hand information. Lero sopo yambira kuti kuyambira konde kuyamba kufotokoza motani koma ngati mene afotokozera zinzanga kale chiyambi chake meri nendera meri nanyamukira ndi kukafika kumeneko ndizoonadi kunena zokuti tinaiti kupanga live ndithu pa Facebook kenako ndeta dabonera zokuti tione kuti anthu amba kuthamangira galimoto taona asilikali fitiri mkati monenerera kenako munthu mmodzi nompamene azanena zoti tiyeni ukati ndege yapezeka ndi kunena kungothamanga ine nakwera ku bodi moti simazoti kangamoro ya ndani makwera nakwera ku bodi alese anali kuti afuna kunena zoti adziwe kuti ndege yapezekera kuti tafika kumene kuja ndi pamene makumana ndi nzanga Chisomo Chisomo andipangoti lolima ndikumusi kwenikweni ndikutali amaopa ndikumbe kuti sindinamuyankhe nangodutsa kukafika kumene kuja meri matsetsereka ndi pamene meona ndege kuti ndege iyo pamene inagwera so lenga kuti phiri kuti pamwamba pa phiri pali flat ndi inagwera ngati side inayi koma mbali inayi ndikuti kunali midzi tafika kumene kuja mmene mafika kuti asilikali atambokhwimitsa chitetezo kuti pasapezeke wina aliyense ofika pamalo penipeni pa ndegepo modi munaimba matali tinazakhala ngati tili mapatali tonse amene tinapeza zoti ufika kulu imeneyo amene anakwanitsa kufika mwina analokhawa amene anafika koyambirira olo even zithuzi zimene zimatrenda zija zithuzi zimene zija sizinajambidwe ndi mtolankhani wina aliyense chifukwa ine mwina ndine mtolankhani woyambirira amene ndinafika pamalo pamene popo pamene pamalekezera anthu kufika osati penipeni pamene pachitikira ngozi and titafikamo chifukwa ine ndinafika limodzi ngati ndi asilikali ino achitetezo amachitokaniziratu kuti wina aliyense asamwene akuyankha foni wina aliyense asamwene akututsa foni titafika pamene paja ndi pamene nazoona kuti aliyense nkhope zake zikuoneka zachisoni chifukwa ine chidwi chake ndimafuna onera zoti ndidziwe kuti condition ili bota apulumuka anthu angati kenako ndi pamene nyamara wina anabwera zanduza zoona kuti palibepo kuti chimene taphulapo wina aliyense pamene pawatani watisiya and condition yake anthuwa ikuone kuti sili bwino kenako basi inapezeka zokuti panapo vutanso network kunali kungothawira kupita mbali inayi kuti at least kupanga confirm like ku office chifukwa sipanayi pamalonso kuti ungalembe kuti store olokapena kuti ungapange phone inayi kunayo napita ngati pakachire ukabisale kuti ndimbe phone kuti asilikali asijasandoni and ndine ndimwayi kuti ndinafika pamene popo chifukwa zoti sindinavale ine sign yokuti ndikuchokera ku media house and for galimoto yomwe ndinakwera ndinangokwera galimoto za anthu omwewa achipani ndipo fika pamene paja amaona ngati kuti mwina ndi modzi mwa anthu achipani komano atolankhani ena onse amauza zoti abwerere pena pake chapa kantunda asafike pamalo penipeni takhala kumene kuja
naye ndithu ndi anyamata ena pamene amafotokoza kuti mene zilili uko mmodzi yemwe nakafika woko sizili bwino ende anthu amene avulalira zinthu sizili bwino. Matupi anthu atatu ndi amene anapeza kuti ali panja enawo ndioti ndege amachita kuwaza kuti awatulutsemo zonsezo maona zikuchitika ndithu. Okay, so sitinganenera zoti panali munthu emwe amaona like ngati kuti pafupi very close chifukwa zoti ngati mene manena onera zoti pa nthawi imene mafika anayoti akhwimitsa chitetezo kuti pamalo pamene pagwira ndegepo. Okay, so anthu naonera zokuti panali mapiri awiri, phiri loyambirira lomwe aliyense amapanga pake galimoto then timatsetsereka ndikupita phiri lina lapasi. So pa phiri lapasipo panaiso ngati pa flat komano kuti tikafikenso pamenepo umene kasoti munthu tsitsereke. So pa nthawi yomwe imafika pamene yazoti nkuti ino atakhwimitsa chitetezo asilikali atazungulira komano ine pamene ndinalipo ndi pamene pamafikira matupi anthu amene amachotsa kumene kuja ndikuwasiya kuti ndikuwasiya kuntunda kuja. Ine ndithu mene amachotsa matupiwo kwayika pa mtundapo ndaonene ndithu matupi komano amabweretsa alokutira kale and nchifake anali strict kuti wina aliyese asapezeke kuti ajambule. Wina aliyese amene amamono dali ndi foni amamulanda ndithu foni kuti ayi wina aliyese asakhe ndi foni. Chifukwa cha zinthu mene zimachitikira kuona be kuti mene akutukira matupi anthu aja aliyese munthu oloivina azimayi omwe anayi pamene poko anamba kulira. Ena so ena oti mwina sanafike penipeni pamene nayineyo omwe anayi pamtunda komano kungoona ndegeyo condition ya ndege imene inalili ulasa namve kuti anthu mu ndege mwanayi motani anthu anangoamba kulira anangoganiza kuti basi palibepo za moyo. Yes, ndiyapezeka zokuti amba manyamula matupi aja kuchotsa kuzayika zinthu zake zinayi zomvetsa chisoni. Endi kwambiri munthu emwene anafika pamalo pamene popo zimene amafotokoza zinezo zizidwitsa thupi kuti ndi condition ya anthuwo especially amene anapeza panjawo mene analili zinayi zinthu zomvetsa chisoni ndi mpheposo ya mchikangawa komano pamene popo pamene apolisi ena amanena zoti fe pano patabwera tinafika tabwera chamma 3 am tamba kusakasaka mbali yakunoko malo amene pamafikira matupi paja anafikapo ende anabwerera pamene popo koma ifoti kunayi kuli fog kwambiri sanathe kuona the other side kuti kuli chani ifoti kunayi kuli chifunga komano by the time yomwe timafika pamene popo kunayi kuti kwala dzuwa kwatseguka. That's why ino anakhaonera zokuti asilikali ena anazindikira msanga anayiona msanga kuti ndege koma pa nthawi imeneyoyo sikuti malo amenewo sanafikidwe anafikidwa ndithu koma ifonera zoti kunayi kuli fog ndisanathe kwanitsa kuti atani apite aone. Endi panazabwera ndithu mmodzi mwa anthu ojambula emwe amandionetsa zithunzi kuti ife tinayi the other side ya mbali ina sinangapaja anthu anagawa mati mufolo so side omwe analiko amathe kamera yake mathe opanga zoom patali akuti tinapanga zoom ndithu kuti apopo pakuone kuti pali anthu komano ndege simoneka bwinobwino kuti pali ndege enakoyi tononera zokuti sindingakwanitse kuti tipitize kuona matupi omwe amachotsa ukoko naziona ndekha kuti ndisakhale malo apa namba kukweza phirija kuti ndikwezenso pang'ono ifoli ndi panayi patali ndakwera kukhala kumene kuja kena kuno ndi pamene live omwe mapangika ije nayo kuti panayi patali kwambiri komano mnayesesa kukoka panayi patali olo even kuti foniyo kuti kuzumula pamene monera anthu paja inaliwo kuti zoom yamalizika pamene pajapa panayi endi ndikumbukira zokuti chifoti ndi mene asilikali analili strict chisomwana ndozoti lolini chonde usajambule ngati kuti ukupanga ingopanga foni kuti ukupanga umene asaid kuti chisomo tione chichitike ndi pamene mapezeka zoti makwanitsabe kuti kungopanga zoom pang'ono kuti at least amalawi athe kuona kuti chikuchitika ndi chani tashoka malo pamene paja takafika ku ground ku ground iko ndeti nakafika nokuti ifeyo ngati mene nafotokoza kuti timu yathu tinayi anthu folo pothamangapo jika analoya mbali ina ifenso tinathamangira mbali ina mtalimoto amene tinamusiya yankho yapezeka zoonera kuti chani
tafika pamene paja tudaboti galimoto yathu ife sitikuyona galimoto ili kuti chifukwa tina analino kuti magalimoto onse amene anayi pamenepo pa masivilian onse anawachotsa pa ground paja kuti achoke timafika nkuti ndege itapanga poyambirira program imene anapanga inayoneya zoti ndege zitengere matupi pomwepo koma I think ifa cha malo ake amene analili ndege nakanikoneya zokuti ipite pansi kuti ite that's why anazasinthonera zoti basi ndoti mabodies wati atenga mu ambulance ndikukafikira pachani pa ground kumwe pacha and pa ground ponchifake ine ndikunenetsonera zokuti zithuzi zonse zimene zikupanga trend zija zimene zija sizinachokere kwa mtolankhani winalese chifukwa zopeza kuti ndizokhazo zofana zithu zimene zija amene mwina anajambula ndi anthu oyambirira amene anafika pamene pajapa omwe tikukhulupirira kuti anali achitetezo and mwina iwopo jambula zithu zizo sikuti kunayo kufunonera zoti zitrende mwina nkuthe kuti amatumiza kuti atsimikize kuti ndege ichalitatani taipeza koma madziwa masiku ano ndi social media and imene zinalilimo olo mtolankhani kunayi kovuta kuti atulutse foni inalezi olo even pamene tinakafika pa ground ya reply zinayi zovuta takankhidwe fenda asilikali maona kuti pena mmene majambula imapita kumbali kuti kankha anthu amalusa iyi wakamera wakeyo ndezimene akujambulazo komano mind you timayuza foni basi apart from phone iyo inayonera zokuti kunayi kukankhidwa tipite side yomwe kuti mwina tikhepa position yabwinobwino kumene kuchokanikoni kula asilikali chokanikoni mukhale uku ine I remember kuti mpaka ndinakangana ndi msilikali wina emwe ananena zoti tikulanda phone and kunayi kofika neya zokuti kwaonetsa kuti onani ngati apapa ndikujambulani chifuti iwo mwina amona ngati kunena zoti tikwajambula komano kunena zoona experience yake and ningozi yake imene yachitikira ine ngozi yomvetsa chisoni inali ngozi yomvetsa chisoni and anthu ambiri akulankhula zinthu zambiri madziwa zinthu zikachitika anthu amalankhula zinthu zochuluka zedi komano ife kuchokera ku first hand information yomwe anthu atiuza ndi zinthu zina zoti sindingathe kukamba pano ndipayeya kuti zinthu zinali chonchi kapena ine ndinaona chonchi komano ine ndingonera zokuti tiye ndimusiye mulungu kuti akhale mulungu chifonera zokuti mmene zinalilimo I don't think kunena zokuti munthu inaliyese pakanapezeka zoti munthu apange survive chifonera zokuti the condition ya mmene zinalili ngati menda fotokozera kuti mundegemo kuti anthu ena omwe anatsalira mundegemo ndoti sipasiyana peza mabodies anthu atatu ndikuti anthu 6 omwe anatsalira mmenemo kuti awatulutsemo amachita kuwaza and nazapezeka zoti kufika kuti kupeza kuti anapanga kukwanitsa kuchotsa kumusi kuja mabodies anthu 8 panatsala body ya munthu mmodzi chifonera zokuti no pamene analipo panalipo ovuta kwambiri zokuti ndege ija achita kuyiwaza kuti itheke kena kono ndi pamene amanena zokuti takwanitsa kuntulutsamo munthu uja ndoti apa magalimoto onse ama civilian achoke kuntunda kuja chifoti chimene amathawitsira chomwe chionera zokuti my emotions komanso anthu kuti kujambula mudziwo anali anthu olemekezeka okhaokha onse amene anayi minimum ndipena pake ngakhale uli kuti atisiya komabe ulemu matani umafunikirabe ndetonse anatichotsako kumeneko kuti tichoke komano olungakhale tinafika pamalo pamenepo panayipo vuta foti ndeye kunayi kulimbana ndithu ndi asilikali komano ndimafuna mvesesero lini anthu ena omakamba kuti kukhangati inayaka munaonapo saini yonse ya moto sina yake and ine ndizimene zokuti pamene nafika apo I was so close kwambiri ndi pamene panagwera ndege olo chiphiko chake chija chimachita kuoneka kuti ndi ichi komano imaoneka kuti mbali ina side ina ndege inaoneka ngati kuti inanyenyeka kuti inakhulika kwambiri ndizimene zokuti pali zinthu zina kuti anthu ena omwe anafika pamalo penipeni pamene anaona mabodiesiwo zimene amakamba zokuti zina sitingathe kukamba kuti pano ndi paye ndithu komano experience yake sinali yabwino ine ngati mtolankhani kunayi koyamba kukhandi experience imeneyoyo komano kunena zoona experience imeneyo sinali yabwino ine ngati munthu silingapemphire kunena zokuti zangati zimene zichitikira dziko la Malawi chabwino nde pamene matupi aja amanyamulidwa kumapita kulilongwe ndege zikunyamuka zimenezi experience ya anthu omwe munali nawo inali motani zimene zoti aliyesa anali wachisoni anthu kunali kulira anthu amudzi anabwera pamene paja
tonge ndiloye kuti ndilekere pomwepo chabwino tikulola lolini kuti tilekere pomwepo ufotokoza kumeneko kwa nzathu Lorin Tembenu Haukeya amene anali ndi first hand information pamalo pomwe panagwera ndege anthu oyambirira kukafika ndithu kumeneko anali iyeyo komanso nzathu Chisomo amene anafotokoza poyambirira ali ndi chisoni chachikulu ngati ife ya Mibawa Television tili ndi chisoni chachikulu chifukwa zomwe zachitikazi zinachitikepo ndipo kuziona kwake olo kufotokoza kwake ndikovuta. Ifeyo ngati Mibawa Television Mzuzu Studios tingoti mizimu ya anthu onse omwe amwalira pa ngozi imeneyi ya ndege ipitirize kuusa mu mtendere. Ine ndi Tionge Nyirenda Chitambuli ndi nthokoze nzanga Yankho Kachingwe amene anali pa kamera. Dziko lino ndi la Malawi, mbendera yache